4 obat alami percepat pemulihan batuk kering. Batuk kering bikin tenggorokan gatal dan suara serak. Coba 4 cara alami ini biar cepat pulih. Pertama, madu dan air hangat. Madu bantu melapisi tenggorokan dan mengurangi dorongan untuk batuk. Kedua, hirup uap hangat. Uap bantu melegakan saluran napas dan melonggarkan lendir. Ketiga, berkumur air garam. Air garam kurangi radang dan iritasi di tenggorokan. 4. Teh jahe hangat. Jahe punya antioksidan dan antiinflamasi yang bantu redakan nyeri tenggorokan. Yuk coba tips alami ini biar batuk cepat sembuh tanpa efek samping.